batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eçé Abu Azzam sábe de 300-or uore Mog bagi mori giyé buli hoór. Ei duú Mog bagi moredde Mog bagi noká furar. 300-or uore furai giyé buli hoór. Hone hoó Abu Azzanor hóbor. Hóbor fúna giyé, ehón hoór hóbor fúna. Añára hóbor de índa no fai. Eçé hoór de ki 300-or uore Mog bagi furai giyé goi. Abu Azzan sáb. Fottí din morer buli hoór, Mog bagi zet, Mog bagi zet eçé cíyaiya buli hoór, furaiya hoór. Eçé militeri moredde baade eçé Mog bagi moredde dahá no zar. Ottú Bormar hókumote dhuɗún dhuɗún ikká dikká félai di zargói. Pablik moredde, e Mog bagi moredde de uggúa dahá no zar en hoór. 300, 350 foijjonto Mog bagi moijjé buli hoór. Abu Azzan sáb, tuñí eçé gila niki? Eçé añára fottí zagat telifón gorí saidde, tin zon ar no more en hoór. Eto hóbor iín tuñí hoçé fo bái? Tuñí aile fuañijja zaiyó, ham dóri diyó. Eto hóbor iín hoçé fo tuñí? Iín to añí buzí no farir. Eto Mog bagi morer, marer en hoór. ARSA yó marer en hoór, Bormar hókumot yó marer en hoór. Ei Mog bagilla buli honó mikká añçi no fare en hoór. Fottí farattú telifón gorí fusár loi saidde bin no óile. Hóde eçé ki ARSA, ARSAr bakól uddá nái en hoór. Fúni saile hóde iín age accíl de, ehón tarare ekká saibólla uddá lon no fare en hoór. Tuñí hóde eçé Mog bagi 300 furai giyé en hoór. Añárattú honó olla duk lagedde no. Mog bagi furaiya en hoór fottí farat. Cíya giyé goi en hoór. Bana haindá farar yían ekkán asé de en hoór, eçé yó hozon asé hísab nái. Hotúnot zage hísab nái en hoór. Eçé Mog bagi de beggíla cíya giyé goi, kobza giyé goi. 350 morile Mog bagi ki hontú uçér niki? Edin na honó uggúa hoilé ya. E Mog bagi noká furar. ARSA ye dinor mazé bicí hálak gorí félai en hoór. Ki hoçé baba, e ARSA sailé wallahi duk lagedde no. Duniya beggílla ARSA sailé. Óde óde añctho 10 zon ín na. Átiyar loi loi ere fakka fakkai, fakka fakkai. Zongolor mazé fotó dahá di na. Añctho 10 zon. ARSA ye átiyar faiyé en hoór. Tana cógottú, untú, untú. Yáni goni goni aré 50 zon tiya gorái cúr gorí aré uggúa átiyar loi fotó mari dito hoósana arekka sai. 50 cúa, 50 cúa bana fóuj. Goni goni sair fañs zon, bicí óile háñt zon ín na. Gúrai gúrai, gúrai gúrai fotó mari din. 50 zon, 100 zon endilla uggúa átiyar dóri cúr gorí aré tiya gorái uggúa fotó maitté hoóse ARSAre. Arekka sai. Gúri gúri, gúri gúri, sóñt zon ín ódde. Hoddin baade ekkán ekkán fotó aiyé dur. Walla, añárattú honó hásor lagedde no. Koume ekká saibólla azzu lage fán, ebbar larái no goró. 100 zon manúic bana átiyar loi aré cúr gorí. 100-ttú átiyar loi aré 100 zon manúic. Ekká bidiyó gorí ekká daháito hoóse, arekka sai. Añárattú ekká azzu lage fán. E sóñt zon manúic fakkarai, fakkarai, fakkarai ín niki? Fotó mari di ín niki? Bana 100 zon manúic átiyar diyaré ba hattúic do. Ekká saitá mara. Bas bái inde hoóde obus ókkole hoóde 1000 asé, 500 asé, en hoó. 100 zon manúic bana fotó mariyar do átiyar loi arekka sai. Mog bagi 100 zon óile uddá ham óibo, mari faribó. Bormar hókumote ARSA ye mariyaré 300-or uore mari félar en hoór. Ín hoçé bái, hoçé mare de ín? ARSA ebbe no marok. 50 zon, ya 100 zon ekká átiyar loi ere fotó mari arekka sai. Óde óde háñt zon, añctho zon. Bicí óile 10 zon eddúra. Átiyar asé dile gulai gulai fotó mari mari, fotó mari mari. Fotó hodún de bos ín na, 10 zon. Bicí óile añctho zon, 10 zon eddúr. 50 cót átiyar loi 50 zonoré cúndor cúndor uggúa bidiyó banai uggúa dosai. Larái no goijjó tuáñra. 500 asé hoddé na, 1000 asé, 2000 asé, en hoddé na, bana 100 zon daháo añáráre. Átiyar loiyaré, uggúa bidiyó gorí, ebbar larái no goijjó tuáñra. Abu Azzam sáb, bidiyó ibá no sai, añára ekká sai. Koume hoóde itaráre zaga no de, bát no de, faní no de. Hontú dibo bái, en tuáñra háñtzon manúic, ancto zon manúic, ín fakka fakka táko de. Tuáñrar keptinor, añáre keptin uggúaye hoiyé de, añí aijjó Abu Ammaroré ar no dekí en hoó. Te keptin ókkolottu age táa foribó 24 gónta, 20-50 zon fóuj loiyaré. Uggúa dhaim mazé 20 zon táa foribó, 20 zon átiyar loi. Yá tuáñra 10-12 zon ín Twitter dahái dahái táko. Mone Kobir sáb, hók jomator giya gán ekkán dahó añáráre. Añára honódin ítarar muhálafot no goijjúm ar. Kiyamot bór no goijjúm, 100 zon, 50 zon átiyar loiyaré cúndor gorí. Dahó sai, uggúa bidiyó gorí gorí, bidiyó gorí gorí, foóñsai de hoó sai. Accá, añára beggúne soport goijjúm, ebbe zedún asé duniyar manúic. Manúic maijjó, oikká maijjó, ín félo, hát guli maro. Maf gorí dibo, Allaye maf gorí dibo. Bana dhaim mazé 50, 50, yáni militeri, Rohingya militeri, dahó sai bidiyó gorí gorí, añára ekká saitam. Zedún muhálafot goré ínoré, ínolla buli añára difa goríyum. RSO ye endilla, RSO ye endilla de, sóñt zon asé de ín loi fakkat diya. Itará ye sóñt zon asé de ín loi fakkat de. Hóde thana cókottu gonimutor failam, í hoçé? Tuáñra añára ín no dahó. Añára 7tar bútore sailam. 7tar bútore añára ín dekíle tuáñra zeén hoó en añára soliyum. Soport goríyum tuáñrare. Zane male. Mana 50 zon, 50 zon átiyar loi asé de endilla dahó, añára saibólla ekká. Ajjó lagedde. Zedún soport goróiya asó Rohingya gurufor mazé 50 zon, 50 zon, ARSAr militeri, añára saibólla sai bidiyó gorí gorí. Mok Bormaye dekíle Mok Borma táibo ná Arkanot? Mok Bormaye ottó bóle, tuáñra sóñt zon asé de ín. Te tuáñra eçé keéngorí ham goríba bazi ókkol? Sóñt zonor ham niki eçé? Goni goni 50 zon, yá 100 zon. Endilla bidiyó do añára, añára sai. Gúri gari sailé 12-13 zon asé de ín fakka fakka táke. Eçé hoóde Mok mari félaiye 350. Sudanir uore Mok engorí 350 dóre maredde eçé. Noká furar ítara. Moge ek dhaim mazé agol cai gile 20 zon hoódde. Tolla aró ítara zite zikká zaikká. Eçé añárattú 10-12 zon asé de ín fakka fakka, fakka fakka, fakka fakka hoóde eçé ham gorédde. Maulana Mustak sáb, añára saibólla sair. 20 zonor dóre, yá 50 zonor dóre, yá 100 zonor dóre uggúa bidiyó sai añára. Tuáñrare añára soport goríyum, muhálef gorédde ítarare añára difa goríyum, tuáñra añára ekkána gorí Allar waste ekkána gorí uggúa bidiyó dahó sai, añára ekká sai. Honó uggúa maincé sual no gorí na, añí aijja sual gorídde Abu Ismaile. Honó hásorot gorí no, kúci gorí hoóidde. 50 zonor dóre uggúa bidiyó asé de endilla, añárar militeri. Dahó sai, añára ekká sai.